Thokozani, Paraffin, Nsizwa yaKaNdoma, la iCapital uShilibhaca. Uyabona uma uhlutshwa sisilwane, uhlutshwa into ehlakaniphileyo, siyakulala, siyakufunxa, noba ungapita, noba ungenza ntoni, isilwane iba sithathwanga kuwe, asuzubaleka, nangasilahlwa eso silwane, siza kusokolisa. Yabo uma uhlutshwa ngamafufunyana, uhlutshwa into enzima ebuhlungu. Amanye amafufunyana ahlakaniphile akangxoli, waste imali ukuthini, waste imali upha abantu, ayakuchitha. Amanye akazibonakalisi, amanye amafufunyana akwenza ukuthi uhambe ubhadula, uyotshaya i-drugs, uyosela, ayakudestroya, akazibonakalisi, waste imali, waste zonke izinto. Amanye alaqubuthileyo lawo, anganxoliyo, akwenza izinto ezimbi. Amanye ayazibonakalisa, masefuna ukubulala, amanye ayazibonakalisa. Uthi usaqhuba imoto uxhuzula, uthi uphambi kwabantu uxhuziwe, uxhame, uthi usesikolweni uxhuzula, usemsebenzini uxhuzula, ufuna uphelelwe ngumsebenzi ke lawo. Zibuhlungu ezo zinto ezo, zikwenza intlekisa esizweni, sidlala ngawo. Enye into exhuzulisayo, nenyoka iyaxhuzulisa. Uma ubhedelwe amehlo, uze kubihlela apha entanyeni, inyoka ihlela apha entanyeni, uvala umphefumulo uwe, ihlekisa ngawo ezizweni. Hayi, bafuna ukubulala ke ngoku. Ezi zinto ziza mawuleleyo, abanye bafakwe behleli, abanye ziza ngeendidi ngeendidi. Buhlungu ezo zinto ezo, ayiyonto encinci. Funeka nenyanga iyazi uba izithembile. Zibuhlungu, buhlungu ubona umntana wakho exhuzula, buhlungu ubona umfazi wakho exhuzula, buhlungu ubona umfo wakho exhuzula, ungayazi umama umthini. Abanye abantu ke athi umntu oxhuzula asiwe ediyi, ungahoywa, baske bamnike, bamvulela inkamnkam, baske batye imali yakhe, bamvulela inkamnkam, bangamnaki. Amanye exhuzula, bamnaki. Kanti laa nto iyalapheka, laa nto leya iyalapheka. Into enziwe ngumntu iphinde yohlulwe ngumntu. Njengale nyoka imane kulala, nayo yenziwe ngumntu, iyaphinda ukuthi yohlulwe kwangumntu. Abantu mabaphile.